Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hanya saja jin dan manusia itu diciptakan untuk berada dalam dunia nyoe, fungsi neupeuna jin ngon manusia adalah untuk beribadah. Semoga hamba-hamba siapa pun, sabab nyang tinggai dalam donya nyoe kan tanyoe mantong na jin. Na jin kafé, na jin Islam, na ureuëng Islam, na ureuëng kafé, na manusia nyang beriman, na manusia nyang hana iman, meunan cit jin. Jin nyang Islam, jih geutanyoe di teumayang jamaah. Mampak keu meuji. Nyoe inoe tu meuji nyoe. Nyoe ma awai tamong. Man jih meunyoe teukeudi ma awai tamong di tadong tanyoe, mai pakriban, igeusé jih. Mana deuh taeu ke? Mana hawa keudeuh? Tahu na hawa jadi nyoe jroh? Hawa ka? Anggap lu. Ha? Ha, meureumpok ngon lôn ka deuh. Ha? Nyoe lé. Hawa ka kalon jin ka? Ha? Bu? Jenggot. Sama mandum hi. Ha? Kamu nyan hana ya ka jeuet. Ha, benda ka hana ka teumpat tu nyan ka. Mai ada tangieng. Mai ada tangieng jih kan. Ha, dia tak tahu ni idea ngan samping di cukai apa lili lagi. Ya. Ha, okey mah. Jadi jin nyan jih, ha, makhluk nyang, ha, hidup dalam dunia nyoe, nyang ladum diibadat, nyang ladum hana diibadat. Nyang ladum kafé, meunyoe jin kafé nyan brôk akai. Ha. Man akai jin kiban na sama ngon akai ureuëng. Cut tahu ti, bagian sôk silop kop ti. Ha, teubiet tu jih, ma awai teubiet. Tak tahu nyang teubiet, jok ju silop ngon. Dia awak kah ti. Brôk akai, hana jaga diri gob, hana jaga kebahagiaan ureuëng laén. Dah hana takheun. Ha, that brôk akai keu lagée akai jin. Nyan meunyoe teungoh jeuet beungéh. Nyan jih até na ngon nyang brôk akai kheun, "Kok brôk akai kah lagée akai ureuëng." Jih dalam dunia nyoe na geubri keuseumpatan lé Allah Taala keudua-dua makhluk nyoe geuyue ibadat. Maka jalan beribadat berbeda. Cuman jin nyoe beda makanan, bék ka pike kah ndreuk jin, berarti meunyoe teukeudi jin sama ngon geutanyoe. Itanyoe na tapeugah mi goreng jih na jak pajoh mi jalua. Hana. Hana kidée jih. Kok bangai? Peue aja dah peugah. Hana ijak bak keudè kupi jih. Ijak bak keudè kupi, ijak pajoh ayam penyet. Pajoh ayam penyet, pajoh ayam leupah. Ayam nyoe, ayam jih, deuh jih nyang ipajoh, hana ijak tagun-tagun, meunan jih ipajoh. Sebahagian daripada manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe bak mita ridha Allah lagée neupeugah malam baroe, karena beda ureuëng beda cara. Wakhtilafu alwanuh. Ka lheueh neupeugah lé Allah, sesungguhnya semua yang ada di dunia itu penuh dengan perbedaan. Hana saban-saban. Ciptaan Allah Taala sempurna dan tidak pernah sama. Nyang keujeuet peue dalam Dalail Khairat, na saboh kalimat, Ataupun ada satu daripada nama Allah, namanya itu Badi'un. Nah, kena kalimat di dalam dalai ba punan Asmaul Husna. Luhul Badi'u Jalla Jalla. Badi'. Putra teman Badi'. Badi'un nyan adalah Allah yang Maha Mencipta dan ciptaannya Allah Ta'ala itu sempurna dalam pandangan Allah. Walaupun hana galak, hana sempurna lagée pandangan geutanyoe. Menurut nyang ka neupeuna lé Allah Ta'ala, nyan ka cocok. Ka nyoe lagée nyan. Walaupun keudeh lé ureuëng nyang hana iman diprotes, lagée contoh dalam Al-Quran ada kisah ureuëng nyang kafé, artinya ureuëng nyang hana gét cara diseumiké di ateueh ciptaan Allah, mereka memprotes terhadap ciptaan Allah. Ma fa'ala ba'udatan. Jadi kan, lam Quran na neupeugah bak surah, bak ayat Al-Quran, Allah Ta'ala na neupeugah dalam dunia nyoe nama makhluk ciptaan Allah adalah jamok. Hareuem jamok kah? Kibahi. Na nyang hi jamok nyoe? Tahu. Cit peutanyong, toh nyang hi jamok nyoe? Ha. Tahu. Mai rimong, hello ji. Sehingga tamsilan-tamsilan nyan iteubiet bak babah ureuëng tuha jameun. Akai keu lagée jamok peulincut. Lagée bubrang. Lagée jangguek pong. Oh. Lagée mie agam pajoh aneuk. Lagée mie keueung. Lagée bue keunong teupuak. Nyang kheun ureuëng-ureuëng awai-awai, ha? Lagée manok keumarom. Babah keu lagée manok keumarom. Kiban manok keumarom nyan, hana biôh-biôh ipeugah bah. Na saja peue ipeugah. Lagée manok ilée keumarom itreun umpung na. Le diplueng hana padang. Óh lheueh nyan ipeugah dra bah. Hana ureuëng nyang hana salah meunurot jih. Salah mandum. Ha, bingkeng gée manok maneuk. Nyang ban haba ureuëng até geutamsilkan. Jadi na kafé jameun yak tanyong. Peue faedah Allah Taala geujak peuna jamok dalam donya nyoe? Kok gura hi. Lheueh hi hana meu'oh saoh jamok meutuwah, eh? Óh lheueh itikaf tanyoe geutai. Nyan ureuëng kafé meunan ikheun. Tapi bagi ureuëng yang beriman, dia tidak pernah mengatakan demikian. Kenapa? Itu hak Allah menciptakan, memilih oleh Allah untuk menciptakan makhluknya. Man peue faedah dum? Faedah na jamok geuyue pugoe ureuëng deungon. Jamok nyan, uroe nyoe barô jiteupeue lé ureuëng. Kareuna ka carông ureuëng ka na teknologi, ha, ka na lab, macam-macam tu. Rupanya, salah saboh makhluk nyang kuat untuk mempertahankan kehidupan dalam dunia nyoe salah saboh jih jamok. Soe teuga jamok ngon ureuëng? Gah jamok. Soe gleh mata jamok ngon mata ureuëng? Pak ka teupeue? Soe peugah bahwa gah? Pai duek mata jamok? Muka ka peugah aju. Ka jaweueb meugeuleuh. Jadi, até icok jamok lé awak nyang ahli-ahli dalam ilmu lawét-lawét nyoe, icok ipeutamong lam lab, ipakek kaca pembesar, di-zoom ikalon, di-zoom gamba jih ikalon. Rupanya jamok na jantong. Lhée boh jantong jamok. Bak iduek, bak jamok. Pane na ijak duek jantong jamok bak ureuëng. Manok pih na jantong, nyan keuh jamok. Pane mungken jantong manok sabe ngon jantong jamok. Nang keu jih jamok meutuwah nyan, watée tasamprot ngon Baygon, hana maté ju. Kalau seandainya jantung jih mantong bertahan, dia punya jantung simpanan. Nyan geubri lé Allah. Lagée nyan meunyoe jiteupeue. Kafé jameun nyang tinggai bak masa Abu Lahab, na jiteupeue droe keunan. Karena hana alat. Rupanya nyang keuneuk peuleumah lé Allah Taala begitu sempurnanya, di saat kita menilai dia itu makhluk yang lemah, rupanya dia makhluk yang kuat. Di saat geutanyoe hana galak teuh keu binatang nyan, rupa jih bak jih na saboh keulebihan. Na ureuëng geujép Baygon, gohlom habéh geujép meuninggai. Nah, na keunan tadeungoe-deungoe awak jép-jép Baygon na. Nah, awak putôh putra na, awak putôh asa, putôh harapan, putôh cinta. Oke, mai. Bebe kaca minyak angin ureuëng ka teupeue atan. Na ka teupeue cinta, cinta nyan jamok. Buka khem jamok. Jadi jih jamok tasamprot Baygon, rhot ilée sigarun, mumang, igitha-githa keudroe bak teumén. Teungab di siat rai puta lom. Nyan hana maté jih. Meunyoe teukeudi ubat jamok nyan hana gét kuat keunong jih, nyan saat ibeudôh ipe ijak lom. Meunyoe geutanyoe tajép ubat jamok, timu ôk teuh. Meuninggai teuh. Iji hana, gohlom teuntée maté mandum. Memang ajaib bak Allah. Jamok nyan makhluk kuat. Babah jamok leubeh leumiek daripada beuneung. Igoe jamok, tho kreueh igoe jamok ngon igoe baji. Ngon igoe geujawa. Woi, dah tagoe nyan. Na jamok mana? Jadi jamok, bék tapike lé geutanyoe, jamok nyang kab ureuëng deungon jamok kab gajah, hana jih jamok gajah. Nah, nyang igoe jih sama lagée igoe senso. Jamok kab gajah nyang keu jamok kab geutanyoe. Bak jamok, nah, nyoe keu tapeugah peue? Badi, begitu hebatnya, begitu sempurnanya, begitu indahnya ciptaan Allah. Hai peugah lé manusia, bék jak peugah. Jamok nyoe makhluk nyang leumah, tangieng lé geutanyoe, takheun lé geutanyoe, tahuköm lé geutanyoe. Meunyoe teukeudi igoe geutanyoe tajak kab gajah, ék lheueh. Ha, kalau tarumpok kab, ka iteupot geutanyoe gajah. Tapi lé jamok nyang pajoh darah gajah, dia itu bisa untuk mengambil darah bak tuboh gajah. Kan pura-pura kulit gajah. Kulit badeuk. Kulit badeuk, binatang badeuk nyan bék ilée tapeugah tajak plah ngon sikin silet, meugeujaweueb nyang hana timang keunong han lheueh. Tapi lé jamok ék seumiké keu kulét badeuk. Binatang jamok ék dikab badeuk iteubiet darah. Ubé na jamok nyan, kon ubé badeuk, ubé jamok teuh. Nyan jamok-jamok nyang na bak geutanyoe. Kiban cara imita eumpeuen jih. Meunyoe inoe lam kawan ureuëng ka jeuet jak kab kulét geutanyoe lipéh. Mam nyang teukeudi lam uteuen deh. Kiban cara imita eumpeuen, geubri raseuki lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk nyang dalam dunia nyoe, tiada satu pun makhluk yang telah diciptakan oleh Allah, kalau dia masih berada di dunia, tetap dia itu akan mendapati makanan yang ka lheueh geucipta lé Allah. Ngon peue ipajoh nyang taneuk peugah. Iteubiet dalam ilmu watée dipareksa lé ahli-ahli, para ahli ilmuwan, ilmuwan lawét nyoe, icok treuk, ie babah jamok, meutangieng ngon mata nyoe han deuh, tapi óh watée ka dipaké alat deuh. Jamok watée ineuk kab saboh beunda, watée jih ineuk mita eumpeuen, nyan ie babah jih nyan meunurot beunda, maka dia berubah. Kiban ciptaan Allah. Nyan keuh jeuet jamok na lam Quran. Nan kah na lam Quran? Nah, soe nan kah? Ha? Muhammad Kautsar. Oh, kah na, na kah. Inna a'tainakal, ha, na, na kah. Kah na, kah Harul na, na lam Quran? Makan tu nyaman na nangga. Oh, mbak ada debu. Ah, watée keunong babah jamok bak kulét gajah, maka racun, peuleumbab nyang na bak babah jamok nyan beurubah. Ék dipeubusot kulét gajah. Watée keunong babah jamok nyan, walaupun tangieng tanyoe lagée beuneung, leumiek jih lagée beuneung. Watée keunong bak kulét nyang reuncana ineuk cok darah, nyan ujong babah jamok beurubah. Kon kreueh, kon bék tapike lé geutanyoe tu bangka gajah, bangka jamok jak kab gajah, babah jih tajam, kreueh lagée beusoe, lagée labang, kon lagée thot. Nyan ciptaan Allah. Nyang paleng hayeue lom, jamok nyoe punya pandangan yang sangat tajam. Bahkan bola mata jamok han ék bileueng. Itanyoe dua aneuk, aneuk mata teuh, dua boh bola mata. I jamok, aneuk mata i meuleumpah jai, bola mata jih meuleumpah trang. Pajan na ka baca bak koran? Berita bak koran, semalam ada tabrak laga kambing, rombongan jamok. Hana meureumpok, jak cok lé ambulan. Nah. Lam seupôt ipo, ireumpok sibeng. Na pernah tadeungoe lé geutanyoe? Na jamok leupah po mupok bak u na. Nyan lam seupôt ipo di binatang nyan. Até karab trok ngon tameh na tameh. Kiban cara ikalon? Oh watée tapoh lé geutanyoe, kiban cara ka na ureuëng lom jamok. Hai awak kah teuka lom-lom jamok ah. Tajak hana rhop-rhop, geu ureuëng pancuri neuk drop manoe. Baru taneuk putoe jaroe meungon jamok. Harari. Itu adalah rahmat Allah. Binatang yang lemah, dia itu punya kelebihan. Yang taneuk bicarakan lé geutanyoe, jangan pernah kita menganggap orang yang lemah, dia itu lemah lagée pandangan geutanyoe. Lam dendai. Nyang keujeuet bék saling menghinakan. Bék lé geutanyoe hana taboh yum ureuëng laén. Bék lé geutanyoe takira droe teuh ka beureh, ka hebat. Sebenarnya kita bisa mencari ilmu melalui media alam. Nah, media alam artinya yang ka lheueh geucipta lé Allah. Jadi dalam dunia nyoe, kalau kita tahu hikmah daripada yang ka lheueh neupeuna lé Allah, insya Allah tanyoe han talawan lé Allah Taala. Tugas geutanyoe dalam dunia nyoe berbeda dengan binatang-binatang. Walaupun lagée tapeugah, berarti jamok nyan hayeue jipulan pulet, hayeue meunurot droe, meunurot nyang ka lheueh geupeuna lé Allah. tapi dia itu tidak pernah diperintahkan oleh Allah untuk melakukan ibadah. Nyang bék peugah-peugah nyan kan, phét that udeb inoe daya. Hei. Ha, tapike udeb lam daya meuron-ron, meuron-ron, hana muphom keusimpulan, gohlom taéh ka tabeudôh, gohlom tabeudôh ka tajak-jak, gohlom tajak ka tatreun lom. Gohlom taduek pih ka tatreun lom, óh lheueh nyan ka tamong lam seumeujid lom, gohlom lheueh teubiet lam seumeujid, baru taduek siat lam seumeujid ka geuyue teubiet lom. Nyan keuh nyan tugaih tanyoe lam donya nyoe. Tugaih tanyoe dalam dunia nyoe mencari sesuatu yang geuridha lé Allah. Maka ridha Allah berpindah-pindah. Mandum ureuëng beriman teungoh geumita ridha Allah. Mandum ureuëng beriman teungoh geumita sesuatu yang membawai kepada dicintai oleh Allah. Meukiban cara le macam. Ha, meunyoe teuka di takalon Al-Quran, nyoe watée beuet-beuet Quran, beuyakin-yakin tabeuet Quran. Beuet Quran nyang beuyakin, tapeurhatikan kalimat-kalimat nyang tanyoe baca. Zikir terbaik, zikir yang paling sempurna dalam dunia yang ka lheueh neupeuna lé Allah adalah Al-Quran. Dan dalam Al-Quran juga Allah Taala telah membicarakan makhluk ataupun benda yang ka lheueh geucipta lé Allah Taala dalam dunia nyoe, semua ciptaan Allah Taala itu penuh dengan perbedaan. Putra nyang beda, beda neupeugét lé Allah. Pakon? Supaya lé geutanyoe tateupeue badi'un ada sama Allah. Peue badi'? Allah menciptakan secara sempurna dan ciptaannya tidak pernah sama. Hana salah, hana sama. Lagée keujadian eungkôt lam laôt. Nyan meuribée macam eungkôt lam laôt. Meuribée boh warna eungkôt dalam laôt. Hana tamong-tamong salon. Di ureuëng susah. Tamong salon keunoe, tamong salon keudeh, jak cét meunoe, jak cét meudeh, di eungkôt koi, na tamong salon na. Nah, na mubah warna. Ha. Pakon ka lagée nyan geupeuna lé Allah. Makhluk paleng leumoh lam donya nyoe tanyoe. Tanyoe makhluk paleng leumoh lam donya manusia. Ha, soe hebat aneuk ureuëng, aneuk iték? Ha, cuba. Ho hebat? Ha? Pakon aneuk iték tabah na éh layôn. Iji lheueh lahé u donya céh bak mai, ikeurija ju tapi keudroe-droe. Tanyoe 2 thon gohlom jeuet tajak. Lé aneuk iték uroe nyoe lahé hana meujak seumike cara meulangue. Itreun lam paya ilangue aju. Meunyoe geutanyoe ban lahé teujameun geupeugét lé ma lagée aneuk iték. Gohlom geuboh nan, meuninggai teuh. Hana até tanyoe, leumoh tanyoe. Tanyoe jak payah geupeutak teh. Óh lheueh nyan melahirkan payah beunama Blien. Na ka teupeue ma Blien? Na ka teupeue dan ke? Aneuk iték, aneuk manok geuh nyan ya ju. Ha, nyang ban lahé aneuk iték, nyang itreun lam krueng, itreun lam lui, langue aju. Tanyoe, hase. Na ya ubé noe raya teumantong ya keu iya. Sehingga bak kulah hana jak manoe siminggu tiga. Hana hayeue geutanyoe, makhluk tanyoe, tanyoe manusia nyoe. Watée ban lahé teuh, han tatong seumike keudroe teuh. Ka raya teuh na nyang gohlom tatong seumike. Ubé-bé noe ka raya teumantong diuroh igoe. Iya aneuk leumo. Lahé bak mai, 15 minét kemudian, ibeudôh idong imeurot ju. Ituri ju naleueng. Hana payah jak peugah lé mai, "Nak, ini naleueng." Ha. Ini makanan kita. Na ka ngieng lé awak kah? Aneuk kamé cék-cék nyang jak-jak inoe dayah. Jak tham lé mai bèk pakai jôn maté. Itanyoe watée ubeuet teuh, laba-laba bentol teuh lalu. Nyan na geu lé mai dekat dalam mata teuh. Semuanya perlu diajari. Pakon geubri keu geutanyoe lagée nyoe lé Allah? Manusia itu ada ketentuan dan ketertiban. Tanyoe na peraturan, awaknyan hana peraturan. Peraturan nyang kana ju awaknyan peraturan bawaan. Ha, produk ata email lé pabrik. Itanyoe mandum meunyoe teuka di tatem meurunoe, na tanyan dan beres deh. Tapeugah lom. Mie, leumo, keubeue, puna ni gajah, kaméng, rimueng. Ha? Nyang kon binatang meusayeueb. Na nyang marga cagée na? Na. Pat. Pat. Pat marga cagée. Jadi macam tu. Anjir dah nyang boh nan, boh nan gob nan. Hai, ka deungoe lé. Tidak boleh. Dosa besar. Dosa deh. Ha. Adak pi meuseu teukeudi ureuëng nyang tahôi nan cagée jih seunang ni. Kiban cagée, bereh. Anjir. Beukon. Ha, tak baik kita menamakan manusia itu dengan nama binatang. Itu penghinaan. Kadang-kadang igob hana ibalah, iem droe, anjeut. Bahkan hana nyan, hana gét dalam akhlak. Ha, akhlak mubasyarah, muasyarah, hana. Kali gob tabeuet kitab Taisir Akhlak. Meunyoe gohlom trok tabeuet keunan meurunoe lom. Ha. Kali tapeugah malam jih, biasakan memanggil nama manusia dengan nama yang diberikan oleh ayah dan bundanya. Paling tidak, tahôi nan gampông, nan gobnyan, nan panggilan gobnyan pat gampông. Bék peugah haba kah ke, bék peugah haba nyang hana-hana peureulée, hana gét. Nyang taneuk peugah, Allah Taala geupeugét makhluk nyang meusayeueb nyan hana geubi. Ong punyueng. Sang hana meutamat TK pi kajak keunoe. Jadi makhluk nyang na sayeueb nyan hana ôn bu. Nyang meu-ôn punyueng hana sayeueb. Keucuali sayeueb na, ôn punyueng na. Tok saboh makhluk. Dan yang sejenis dengan dirinya, namanya si bantung. Ataupun adakala geuluntia. Ha, meunyoe kheun ureuëng geutanyoe. Leumo hana sayeueb karena ôn punyueng jih panyang. Manok meusayeueb, na ôn punyueng manok di ôn punyueng leumo? Hana. Jadi nyang ka geubri lé Allah Taala nyan inan tanyoe takalon peue? Hana peue tajak harab dalam donya nyoe nyang na bak gob beuna bak geutanyoe. Hana payah nyan. Hana, andreuk beuki keucewa teuh. Lebih baik terima apa adanya yang dinamakan dengan ridha. Lé para ulama jameun ka lheueh geupeutrang peukara nyoe, geutuléh lam kitab supaya geutanyoe bék gadôh sasaran bak taibadat dalam donya. Manok, iték, iji na sayeueb i, hana geubi ôn punyueng panyang. Itanyoe ôn punyueng panyang, hana geubi sayeueb lagée sayeueb cicém. Cicém nyang na dalam cintra. Na nyang ôn punyueng panyang-panyang baru. Nyang tanting ôn punyueng droe keuh. Hana. Pakon memang meunan ka geubi jeuet ipe. Nyang geubi sayeueb hana geubi punyueng. Mai geuluntie ataupun sibantung, nyan jih na ôn punyueng ni. Geuluntie sibantung nyan jih na ôn punyueng panyang. Lagée ôn punyueng asée. Sayeueb ibi na. Berarti hayeue jih lam kawan. Kon. Ha, bani hayeue ben teuka ada pikir nyoe, nyoe nyang keudroe, nyoe nyang mandua je, nyoe reman jih lam kawan. Hana, nyan sibantung nyan geukutok dalam sejarah jameun, jih geukutok lé Nabi Sulaiman. Pakon geukutok? Na salah, durhaka. Geupeugah dalam sejarah, binatang sibantung durhaka dia dengan Nabi Allah Sulaiman. Peue teuma durhaka jih, peue teuma salah hai, han itém teuroyong. Bansa beu-o gotong royong nyan bansa sibantung. Man hi ureueng pih bantung. Kiban hi salah hai. Nabi Sulaiman bak saboh uroe geupakat asoe nanggroe untuk beurada bak saboh lapangan raya. Keulebihan Nabi Sulaiman, mukjizat Nabi Sulaiman, jeuet geuhôi ubena binatang. Ka peugah Tarzan tu ke, Nabi Sulaiman kan Tarzan. Nabi Allah Sulaiman jeuet geupeugah haba ngon binatang. Dumpeue binatang jeuet neupeugah haba. Jadi bak saboh uroe, até geuhôi asoe nanggroe lé Nabi Sulaiman geuyue meusapat bak saboh teumpat, sibantung hana ijak. Pakon hana ijak, iji mita raseuki malam. Deungon uroe. Watée phon jih normal lé, lagée binatang-binatang laén. Lheueh geukutok lé Nabi Sulaiman, iteubiet ôn punyueng, sayeuep mantong lagée sot, dan geukutok lé Nabi Sulaiman jih geuyue éh ulée uyueb sampoe uroe kiamat. Dan bék tapiké nyoe, kiban cara sibantung nyang éh ulée uyueb hana mumang nyoe. Hana itreun darah bak utak baki. Nyan meunyoe teukeudi dum nan le sibantung nyoe mumang nyoe mandum rumoh sakét dah tabang. Hana geuyue piké keunan. Itu adalah ka lheueh na dalam keuteuntuan Allah. Nyan keuh jih dah nyoe meunoe bék jeuet keu bansa sibantung. Ha, teuroyong-royong di beda éh bilék, kok payah éh ulée uyueb tu. Meunyoe sibantung, jih bantung keudroe, imam nyang geutanyoe éh ulée uyueb nyang payah geuikat bak gaki, geugantoe bak amplam. Oleh nyan nyang hayeue lom nyang geubri lé Allah Taala, pat tateupeue hayeue binatang, tanyoe leumoh binatang nyan, keukurangan jih hana akai. Kekurangan binatang yang paling nampak dia itu tidak tergolong makhluk yang diberikan akal. Geutanyoe khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kita adalah makhluk yang dicipta oleh Allah. Sesempurna makhluk itulah manusia. Selama makhluk itu bisa memfungsikan akal, pikiran, iman, dan Meunyoe teukeudi tanyoe han tatem jak beuet, han tatem mita iéleumé, parah manusia ngon binatang. Nyan keuh lam Quran geupeugah lé Allah Taala beuh, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adzanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adal, wa ulaika humul khasirun." Wa ulaika humudz dzalimun. Wa ulaika humul kafirun. Wa ulaika humul munafiqun. Le that ujong-ujong ayat. Penghuni neuraka singoh jin ngon manusia. Laén hana. Manusia nyang modern teuh nyang tamong dalam neuraka. Jin nyang modern pakiban nyang tamong dalam neuraka. Jin ngon manusia yang dia punya kesempatan berada dalam dunia, tapi dia tidak pernah mengindahkan perintah Allah Taala. Nyan neuraka teungoh ujong. Tanyoe nyoe manusia, kon binatang. Dan kon golongan jin. Jin ngon manusia soe neuraka teungoh. Meunyoe geubi mata hana kalon sapeue, geubi punyueng hana tem deungoe sapeue, geubi até hana tem seumiké sapeue, geupeugah lé Allah, "Ulaika kal an'am." Manusia nyang hana pandangan nyoe, manusia nyang hana iéleumé tarekat, hana iéleumé syariat, hana iéleumé hakikat, artinya manusia yang tak paham dengan ilmu fiqah, tidak paham dengan ilmu tasawuf, tidak paham dengan ilmu tauhid, maka tempatmu sementara ini tinggal di dunia, nanti kalau kamu kembali akan dikembalikan dalam api neraka. Ureuëng nyang hana berfungsi mata, punyueng ngon até, nyan lagée binatang geupeugah lé Allah. Geubungéh lé Allah sampai neukheun, "Bal hum adal," leubeh parah daripada binatang. Meunyoe binatang ka jeuet lah, lheueh tatham tapicrok iriwang lom, na pageue igrob, ilingkeue meuseue. Meunyoe jih ilingkeue lé manusia, óh watée jih dikuasai lé akai brok, nyan leubeh brok daripada binatang. Na ka ngieng lé awak droe keuh, manok Teungku Habib, iék pageue likot. Nah, kan na ka teumé ka. Kaméng ilikot nyan, ibuka pintoe rot. Yak tanyong bak wak thur, pane keubah na gunci, na tanyong. Na tom ka ngieng lé awak droe keuh, kaméng watée talét inoe lam dayah iplueng keudeh u likot, trok keudeh ka meurumpok ngon pageue. Yak mita rinyun, iék sineuk-neuk ilingkeue blah deh, na ka? Pakon hana jiteupeue lingkeue blah deh? Karena jih, karena bu? Hana akai. Karena peue? Karena kaméng. Awak kah? Manusia. Soe carông manusia ngon kaméng? Carông kaméng, carông manusia. Na ipat sagoe jih carông kaméng ipat. Daerah nyoe blah noe carông manusia. Lé kaméng watée ka ingieng na pageue nyan hai lingkeue lé blah deh. Awak droe keuh? Rinyun utoh kacu. Hana rinyun, peuduek uram trieng. Peuduek trieng inoe sikrek, peuduek krieng blah deh sikrek. Awak luem wadroe. Pan teupeue biya, na CCTV, na ka ngieng. Nah, nyoe kan hana tateupeue, tateupeue kapreh tiga nyoe teungoh tapeuseb data. Kalau lôn peugah bak dewan-dewan guru, ci lom lé beuseb. Meunyoe tayak pareksa, pih hai tapareksa dawa teuh. Peugah alasan meunoe, peugah alasan meudeh, tapreh dah. Ka padum-padum ka keujadian nibak bak sagoe jih. Meunyoe kaméng han leupah hai grob pageue nyan, tapi awak droe keu leupah. Nyan inan hai awak kah ngon kaméng. Nyoe soe-soe nyang grob pageue berarti hana lé éh lam bilék. Éh lam umpung manok Teungku Habib. Pakon hana ék ka éh lam bilék awak droe keuh, simangat ka éh lam geureupok. Bilék tajok ka éh meulasah. Bilék tajok ka éh bak teuneuheun. Bilék tajok ka wét-wét dikideh. Hana udeb peuraturan. Tanyoe nyoe manusia kon kaméng. Ka lheueh geupeugöt pageue, nyan bék talingkeue blah deh. Kana bék sampai keu keujadian uroe nyan. Lheueh peudong kayée lingkeue blah deh, blah deh pih na kayée sikrek, trôn keudeh. Dudoe óh watée woe, kayée blah deh hana meupinah, ka ék kayée ka trok watée pageue. Ban ka lingkeue blah noe ka gadôh ata dalam. Meuteudong teuh pageue. Taneuk riwang keudeh hana tateu'oh riwang, taneuk grob hana jeuet. Nyan meunyoe ka grob patah gaki-gaki keu peukri. Meunyoe trok ma keu keunoe, trok yah keu awak kah ka grob pageue, patah pha. Geujak mak, geujak yah keu keunoe gata. Pakon Nabiya aneuk lôn ka patah pha, peue kujaweueb? Ka grob pageue. Pasti droe keuh kajak peugah bak mak bak yah keuh salah dewan guru. Pakon patah pha keuh geuseupôt lé teungku. Ka harôh bunoe na ka mita seudeukah. Na kajak keudè bunoe. Na. Na mita seudeukah bunoe. Na ka lakée seudeukah bak ureuëng. Beujujur. Na. Hana bi apo. Henry. Ngon soe kajak? Dua ngon Henry. Ho, kuda jinie. Ha. Ha? Ipakat u gampông Henry. Ka lheueh trok kawoe bak Henry. Malam, orang tanya ya. Oh, na ikhim mantong. Na idang mantong. Na kai. Ada soe peue peudeh? Oh, keudè nyan. Na keunong gob? Na ireumpok keu lé polisi? Na ireumpok keu lé polisi? Hana. Oh, na. Na mita seudeukah. Na lakèe seudeukah bak ureueng. Na ibi. Na ibi. Tinggai bèk lé beuh. Nah, jeuet teubiet-teubiet malèe teuh. Dum péng inoe dayah. Meunyoe peureulèe péng lakèe bak lôn. Man di lakèe biah na neubi keu, hana peureulèe péng awak droe keupeue. Bèk malèe-malèe lôn, nyoe hana teumaté kuteubiet deh. Lôn hana pernah kujak mita sumbangan awak kah inoe. Bah lôn mantong mita seudeukah. Bah lôn mantong jak mita seudeukah. Nyoe dubnoe ka meukarat di dayah, hana lom lôn kuyue awak droe keu untuk mita seudeukah. Ka meudoa bak Allah Taala uroe malam bèk kuyue mita seudeukah. Walaupun tanyoe udép lawét nyoe lam utang raya, reutôh juta utang, tapi lôn hana kujak mita péng bak awak droe. Meunyoe teukeudi keuneuk jak mita péng kan jeuet. Ha, nyoe uroe nyoe glah nyoe jak mita sumbangan keudeh u gampông jih. Nyoe singoh glah jih jak mita sumbangan u gampông jih. Tanyoe peureulèe péng ngon tajak lakèe seudeukah bacut sapat bak hamba Allah soe nyang tem bi. Ngat tabayeue utang bak depu, ngat tabayeue utang bilék, ngat tabayeue utang tanoh nyang ka tameu-utang lawét nyoe. Ataupun lôn peugah bak awak droe keuh, nyoe sidroe-droe awak droe keuh nyang mita seudeukah. Sidroe ureueng puwoe péng 250 ribèe. Pat nyang ka lakèe, ka lakèe keuh. Keupeue? Untuk tabayeue tanoh nyang ka tabloe, nyang reuncana tanoh wakaf keu dayah. Nyan tanoh nyang tasipat nyang kupeugah bak awak droe ka lhèe malam ka kupeugah. Tapi hana tayue ata nyan beukot, awak droe keuh kajak keunoe kajak beuet, kon kujak mita sumbangan. Meudoa bak Allah Taala. Nyoe bèk teubiet-teubiet lé, nyoe kaseb nyoe, kaseb nyoe keujadian. Dan jangan salahkan mereka. Mereka itu anak kecil, aneuk miet mantong. Nyan inan deuh lom awak droe keuh luput daripada perhatian. Jangan biarkan mereka itu mengemis. Na awak droe keuh inoe dayah nyang ka deuk. Nah, soe nyang gohlom pajoh bu? Nyang teuka jak bak depu hana bu. Nah. Ka teuôt teuh geutanyoe, nah. Soe nyang hana eungkôt até ka pajoh bu, ci tunyok jaroe. Soe nyang até ka jak bak depu hana lé bu, ka abéh breueh. Na inoe lam kawan nyoe. Hana soe tunyok jaroe keuh? Leubeh breueh ipat lam bilék. Deuk keutok gara-gara beu-o ka magun. Hana eungkôt, nyang bèk kapeugah hana eungkôt. Ipat ilikot nyan kukalon nyan, karena rayeuk-rayeuk that geucang eungkôt, habéh kapajoh ka beuh. Nyan bak jeuneula ilikot nyan eungkôt awak kah ka beuh tu. Jadi bèk jak-jak u keudè, bèk jak lakèe-lakèe sumbangan. Bah kujak lôn mantong. Kajak awak droe ka lakèe sumbangan. Kalau lôn peugah keudè, han kubi-bi. Teukeudi meunyoe bi lakèe neubi 1000 mantong. Meunyoe kabit jak-jak lakèe-lakèe seudeukah bak gob, hana masalah. Kupiôh lôn bak mita péng. Kuyue mita péng inoe bak wakaf, beukareumpok péng ukuran 600 juta jak bayeue utang tanoh. Bèk malèe teuh. Maka nyoe ka deuh lom. Padahai malam baroe lôn peuingat. Jaga aneuk miet nyang teubiet nyang ubit-ubit, awak droe keuh nyang rayeuk-rayeuk. Nyoe treuk kujok awak droe keuh bak polisi nyang rayeuk bagi. Dan bèk peusalah-peusalah, bèk treuk meunoe. Memang namanya nyang gadôh peugöt masalah. Awak nyan nyang peugöt masalah, geutanyoe keunong deuet tiep malam. Barô jih awak droe keuh nyang peubuet salah, awak laén nyang keunong deuet. Meunoe jih dalam dunia nyoe. Bèk plueng-plueng, bèk jak keunoe, bèk jak keudeh, bèk peubuet nyang hana-hana peureulèe. Malèe teuh. Ramé that ureueng geujak keunoe, hana payah tajak geutanyoe hai. That nyoe seupôt dari Takengon ureueng geutreun nyang mato, nyang dang mato bak binéh kula. Ho geujak ureueng jamé nyan, kon geujak bak lôn. Geujak meureumpok ngon awak droe keuh, tapi karena ramé sidroe-droe hana geureumpok meureumpok, ka keuh geumeureumpok ngon lôn. Ho geujak biya, geujak jok keu awak droe keuh péng jajan. Saboh keureutah geumé péng. Saboh keureutah itam, tanyoe geujok péng bak lôn. Hai jamé nyang trok tanyoe. Nyang pat bian na seudeukah bak kamoe bacut dari ngon rakan-rakan nyang na idéh Takengon. He, kon geujok keu ureuëng Takengon mantong. Geujok keu aneuk miet nyang beuet inoe barang gasoe. Man péng nyan neubi bak kamoe gob ya, hana lé lôn bi péng jajan, karena awak droe keuh ka salah gunakan, barokon lôn bi péng jajan bak jaroe. Dudoe tayue cok barang keubutuhan bak kantin. Watée lôn bi péng bak awak droe keuh, ka teubiet u luwa kajak bloe rukok. Bunoe na ureuëng geuteumé lé bunda piep rukok inan daerah nyan. Nyoe nyang piep rukok bunoe beungoh inan, bunda geuturi watée bunda lewat na geu-eu. Jujur, meunyoe gata jeuet lôn didik inoe, seucara pilihan jiwa jujur mantong meureumpok ngon lôn malam nyoe. Lôn tanyong bak bunda, bunda geulapor bak lôn na. Na awak nyoe biar bunoe beungoh piep rukok inan tilông lewat lôn jak bak ureuëng meuninggai. Na bunda turi mantong, lôn turi na putôh ban. Hana ieu teungoh lôn lewat lôn putôh. Na putôh bak bunda. Ataupun meunoe jeuet cit, hana ka jeuet meungaku ngon lôn, hana ka meureumpok ngon lôn, kacok tah malam nyoe kaplueng ju. Tapi meunyoe ka jak ka meureumpok ngon lôn, hana lôn denda, hana lôn cukôp, hana sapeue. Cuma ilôn peureulée turi sagai, ureuëng nyang piep rukok nyoe soe? Keupeue geubiak? Bék kajak bloe rukok keudroe keuh, bah kubloe rukok ilôn, sama-sama tapiep rukok idéh bak plam tadreuk. Hana masalah, kubloe rukok keu awak droe keuh, lheueh lôn plôh lam bungkôh, lôn jok sibak sapo, lôn teuet lom. Sabab awak kah boh inoe. Ureuëng rayeuk. Nyoe ka meuulang geu, ka lhée malam lôn peugah. Sampai padum malam Abi An peugah? Sampai tujoh malam. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Nyan kutrom beumeutumpok lam kulah. Nyoe kutem peugah mantong. Nyoe kupeutrok tujoh. Nyan treuk tantang tiga sagai pingan. Lôn tuan, teujeuet teungku. Kujeuet ende. Peue ya kuilong? Meuta urusan lôn. Bék beudat. Kalon hikmah, tanyoe nyoe manusia kon binatang. Geuarahkan geutanyoe dalam agama nyoe, dalam dunia nyoe untuk trok dalam syeuruga, bék mita-mita nuraka. Meunyoe teukeudi hana taturi Allah Taala, teutap bahaya udeb tanyoe. Ka. Putra unoe keuneuk peugah. Hayeue binatang ngon manusia. Lé binatang watée meulahirkan na ie madeueng. Nah. Hai, di gampông droe ka di kaméng itu hana na ie madeueng. Ha, até jih putra na yak salée droe, yak uem-uem maté bak pruet. Hana. Mak geutanyoe, até lahé geutanyoe na geumadeueng. Bak ka deubuoh? Hana ka? Hana. Ipeugah lé Thairul, mak jih até meulahirkan keu jih hana geumadeueng. Beda ureuëng deungon makhluk. Lé geutanyoe payah jieb ramuan, payah jak u rumoh sakét, payah cok ubat, payah nyoe, payah jih, payah meunoe, payah meudeh. Lé binatang hana. Óh watée lahé aneuëk, nyang binatang-binatang nyang lahé aneuëk, nyang hana itoh boh. Binatang nyang lahé aneuëk hana itoh boh, nyang lahé aneuëk langsong, begitu lahé u donya, nyan seuleumpu aneuëk nyan ipajoh lé ma. Ilieh. Meunyoe kheun geutanyoe putai iseumanoe aneuëk. Pai seumanoe songkok ie. Na yak boh sampo Clear bak aneuëk. Na yak boh sabon baby. Hana, nyan ipluek nyan peue? Nyan jeuleumue, ha? Nyang lapisan aneuëk nyang bak badan nyan, nyang lagée keureutah lipéh nyan, nyan ipeugleh ngon lidah. Icok imamoh, iuet lé ma leumo, iuet lé ma kaméng. Lheueh nyan, yak meudot julok. Na leumo, óh watée jih meulahirkan. Hana ijak saho trok 40 uroe. Nah. Ma tanyoe jeuet geubloe-bloe. Ha. Geujak payah teungoh geumadeueng nyan payah mé-mé lé ureuëng. Pakon yak pajoh seuleumpu nyan ngat puléh. Ubat jih nyang keu bak aneuëk, Nyan lheueh ilih ata nyan mandum gleh, baru icok aneuk, ibi jak-jak. Dan di aneuk ibi, watée ban lahé hana ijak saho, iéh keudroe, ka lheueh gleh baru ibeudôh. Meunyoe mak tanyoe payah geujieb jamu, geupajoh kayée macam-macam tu. Itu manusia. Manusia lebih lemah daripada binatang. Meunyoe binatang, ubat na bak droe keudroe. Nyoe nyang tapeugah malam nyoe peue? Perbandingan antara makhluk dengan makhluk. Kita sempurna, tetapi kita punya kekurangan. Binatang itu penuh dengan kekurangan, tapi dia punya kelebih. Maka hiduplah saling menghargai. Wallahu a'lam. Alamin. Wallahu a'lam.